ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯠꯂꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5 ꯁꯨꯝ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯣꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯊꯥꯈꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯟꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ 9 ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 2ꯁꯨꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ 3ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 4ꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 4ꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯏꯆꯦ 3ꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦ 3ꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯌꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ 4ꯁꯨꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ 10 ꯊꯥ ꯁꯨꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯦ 3ꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯁꯉꯥꯛ ꯉꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯆꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯇꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯨꯝꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯠꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤꯃꯇ ꯊꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯈꯥꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠꯇ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯤꯊꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ
Ngasai Sithigi waron onthokhibi Pharaktuna yokkhibi ningthaugi machanupi aduga masu nupaga luhongbire. Aduga masu adubu puraduna mabokna magi chauraba inkhon adu yenghalli. Migi saru sayang samu iroigi akangba makok taduna leirambadu ubada. Maboksi hingsabini haibasi angangduna khangle. Asum koina yenglakpada u amada una khara songba uraduna mabokta hanglai. Abok asibu kari manano. Mabokna ising saubi manani thatlunu haibada nupa machaduna pat thatlaga khawda hapsille. Khara amuk satlaga abok asina kari manano. Maizaubi manani thatlunu hairakpada pat thatlaga khawda hapsille. Khara amuk satlaga ama muk thengnaraduna abok asina kari manano kakphai zaubi manani thatlunu. Adu masu masuna pat thatlaga khawda hapsille. Adudagi makhoi anina imungda sanglakpada nupa machana sikada yaliba tumba ani ukhokta yanba lirung anidusu urame. Adusu masuna hanglakpada mabukna asumna khumlakhi. Ibungo achauba tumba asina aigi kokni. Khara pikpa asina namagi kokni. Lirung achauba sina aigi khwangni macha asina namagi. Tumba asina kaidri makhai namaga aigagi ko kairoi. Lirung asibu thidekri makhaidi aigi khwang tekloi. Kachinda utong ama leibadu uraduna paikhatlaga hangdoktuna yengbada mit nipan khak yauramme. Kana kanagi mitno hangbada ningthau maharani marigi mitni haiba khangle. Nupa machaduna hangi masidi abok amuk hapsinba yakhigadra. Yagani asumna hapkadabani haina mabokna masu nupada maram pumnamak sugaina takpire. Noma mathanta ngairba matamda nupa machaduna tumbani lirungani mama marigi mamit hapa utong mayam sing puraduna sagona do khurup thana thoduna selakle. Mahangna senkhibadu khangladuna hingsabi maboktuna masu nupadubu tanarakle. Phangning phangmang tawbagi aduaida khawdagi mana ama laukhthoklaga ising saubi nang sahawro haiduna langthokpada hanubi ado ising ipo marakta laksille. Hanubina hai ising saubi nang aigi ising saubi natra haibadagi ising sauba phakre. Hanubi duna amuk tanarakpada phangning phangmang tawbagi aduaida nupa machaduna hai. Maizaubi nang hahoro haiduna maizaubi mana ama langtharambadagi mai hauraktuna hanubi adugi lambi adu ngaihak thatlamme. Hanubina maizaubi nang aigi maizaubi natra haibadagi mai mutkre. Mathangda kakphai zaubi mana amuk langtharame. Madudasu kakphai zaubi nang aigi kakphai zaubi natra haibadagi kakphai mayai mangki. Adudagi hanubi aduna akanba amasung ahauba makhonga loinana akiba saktam utladuna nupa machadubu tanarakhi. Phanggadauba khajikta ngairabada angang aduna lirung achauba ado pek launa thidii. Lirung thidikpa aduda hingsabigi makhwang tekle. Makhwang tekna soro soro singna tanarakpana phanggadauba khajikta ngairabada. Tumba achaubadu laukthoklaga bok launa hek thugaibadagidi hingsabidu makok kaiduna sihore. Asum lakpana nupa machadu konung yaurakle. Nupa machaduna ningthauda ngasidi leibak tilhanbiyo hairamme. Kumhai amatang tawzage haibadagi leibak pumba tilhalle. Leibak miyam tillabada nupa machaduna mana karamna hingsabi hatlamba mama marigi mamit leiramba hingsabina launam tawduna maharani oiramba. Mama maharani maribu mamit ko thoklaga umangda wana khangan khibagi wari pumba miyamna liduna tahalle. Yengbiyu asina ima maharani gi makhwangi haina miyamda utli. Maharani sarambi phattabi hingsabiduna ibungo haiduna sensilakpada nupa machaduna makhruda thongduna prok launa thidekle. Maharani gi hanagi mitrangi phajaraba saktam ado mangkhiduna hingsabigi akiba phanglaba chauraba saktamna makhwang tektuna soro soro singduna nupa machadubu hatke haina sangsilakle. Saktam adu ubada miyam kaiduna senare. Nupa machaduna tumba adu laukthokduna bok thaduna thugaibada hingsabi adu makok kaiduna sire. Adugi matungda nupa machaduna umangda chattuna mama marigi mamit sing adu amuk hapsillure.
ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯅꯧꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯃꯃꯧꯅꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯋꯣꯏꯕꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯈꯤ꯫